ס'איז דא א איד בערקאו געווען, איך האב עס געהערט פון איינער וואס האט עס געהערט פון אים אליינס, איך מיין איך האב עס דערציילט לעצטנס, א איד בערקאו האט דערציילט איינער וואס האט זיין זון האט עס געהערט פון בעל העובדא, דער איד האט געהאט א court case געדארפט זיצן 25 יאר, האט אראפגעשיקט א שליח צען אינגעלייט, געצאלט פאר יעדן איינעם טויזנט דאלער מתפלל זיין ביי רבי שייעלע, קען זיין איך האב עס דערציילט, נאך מתפלל זיין ביי רבי שייעלע פאר זיין משפט. און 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 שוין, און ער איז געווען בטוח אין זכות רבי שייע, אז ער איז געקומען צום משפט, האט ער זיך געהאלטן אין איין חזר'ן, רבי שייע בר' משה האט געזאגט, א גוי דארף זיך אדער זיך בייגן אדער זיך לייגן, רבי שייע בר' משה האט געזאגט, א גוי דארף זיך אדער זיך בייגן אדער זיך לייגן. ס'איז געקומען, אינמיטן האט די דזשאדזש געווארן נייגעריג, און ער פרעגט פון lawyer, וואס זאגט ער, ער מורמלט, וואס מורמלט ער? זאגט דער lawyer, I could ask him, כ'קען אים פרעגן, כ'קען אים פרעגן. איז צוגעגאנגען, ער האט אים געפרעגט וואס מורמלסטו, די דזשאדזש וויל וויסן, זאג איך האב מיך געזאגט ס'איז געווען א צדיק רבי שייע בר' משה קערעסטיר און ער האט געזאגט ווען א גוי האט צו טון מיט א איד אדער דארף זיך די גוי בייגן פארן איד אדער דארף ער זיך צוזאמלייגן, געגאנגען איבערזאגן, און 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 פרעגט דער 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 דזשאדזש, און וואס איז די feedback, ער האט זיך נישט געקענט דערמאנען די ווארט, דאס מיר איבער די צייט, נישט וואס איז געווען די ווארט feedback, יענער זאגט וואס איז דער רבי שייע בר' משה, וואס האלט די וועלט פון אים, און וואס וויפיל דארף מען זיך רעכענען מיט אים, וואס איז זיין רעזומעי, עפעס אזוי, דאס מיר איבער, איך קען מיך נישט דערמאנען וועלכע ווארט דער דזשאדזש האט גענוצט, מה טיבו פון דעם רב שייע בר' משה אז ער אז איך דארף מיך יעצט רעכענען, ער האט איך מיין, גייט ער, זאגט דער דזשאדזש א גוטע הסכם, צוריק געגאנגען, דער דזשאדזש וויל וויסן וואס איז די coverage פון דעם רב שייע בר' משה, זאגט ער אים אז איך קען אים אזוי שווער מסביר צו זיין, איך קען אים אזויפיל זאגן, I wouldn't start up מיט אים, איך וואלט מיך מיט אים נישט אנגעהויבן, ער האט צוריק געזאגט פארן דזשאדזש, שוין. אינמיטן די ווערט דאך break, גייט זיך זיי דארפן נאך גיין פרעסן lunch, געווארן א break אינמיטן די court, און ביי דעם break האט דער גוי געכאפט א aneurysm, דער דזשאדזש געכאפט א aneurysm, כ'ווייס נישט ער אדער זי, א aneurysm אדער א stroke, זיך צוזאמגעדרייט אויפן פלאץ, און שוין ביי ביים break, ביים lunch break איז זי שוין געווען איבערגע, איך ווייס נישט ער אדער זי, איבערגעדעקט מיט א ליילעך טויט. מען צוריק געקומען נאכן lunch break שוין נישט געווען קיין דזשאדזש, קיין שום דזשאדזש האט זיך נישט געוואגט איבערצונעמען דעם case נאכן זען אזא מעשה, און אזוי איז עס, איך זאג א נאמען, איך דענק נישט דעם ערשטן נאמען, איך דענק נישט דעם ערשטן נאמען, בערקלאסטער. איז איז א פלא פון א זאך, אם חפץ בנו השם, דער אייבערשטער האט אונז ליב, דער אייבערשטער וויל אונז, און אין דעם גאנצן הסתר פנים ווייזט ער אונז אזעלכע מופתים קברי צדיקים. איך האב געהערט די וואך עטליכע עטליכע מעשה אידן זענען געהאלפן געווארן מיט קינדער, און איך וועל עס דערציילן טאקע ס'זאל זיין בני חיים אזוי, קודם בין איך געווען ביי רבי שייעלע, רבי שייעלע וואס דערציילט מיר דארט, געטראפן דארט רבי שייעלע דערציילט מיר מעכל הערמאן האב איך געטראפן דארט, דערציילט ער מיר ער האט א nephew עוזר מאשקאוויטש, איך קען אים, חבר מיינער, עוזר מאשקאוויטש איז דא געווען אין קערעסטיר, איך דענק נישט, איך מיין אינמיטן ווינטער שוין, דא געווען אין קערעסטיר, רבי שייעלע האט געטראפן א א א א משפחה פון אסטראליע, אפאר פאלק, איין קינד, א baby. און זיי זאגן אז זיי האבן פארציילט די couple זענען זיי קומען צו פארן א וועג פון 35 שעה פון אוסטראליע קיין קערעסטיר, 35 שעה, זיי האבן ניין יאר נישט געהאט קיין קינדער און אלעס, און מענטשן האבן זיי געזאגט רב שייעלע ווערט מען געהאלפן און קומען דא זאגט שייעלע, און זיי געהאלפן געווארן די קינדער געבוירן געווארן ניין צען חדשים נאכן זיין ניין צו צען חדשים נאכן זיין רב שייעלע און זיי קומען יעצט ברענגען דאס קינד דאנקען דעם אייבערשטן דא. איך רעד פון דעם ווייל ווייל מציאות איז אז מענטשן קאלן אריין און וויל הערן דעם מענדל ווייס יא מענדל ווייס האט אפאר גוטע מעשות די מערסטע מעשות איז גלות אלוקית זעט מען קבר צדיקים מען זעט דארט קבר צדיקים מורא'דיגע זאכן אפענע זאכן גייט קומען צו אויף געווען ביי א שמחה די וואך קומט צו צו צוויי אינגעלייט איינער הערט מיין שיעורים סאך און איינער איינער האט אהער געמופט פון וויליאמסבורג זענען צוויי שכנים און ער זאגט מיר, ער זאגט מיר, איינער זאגט מיר אזוי פון זיין חבר, זאג אים, ער זאגט פאר זיין חבר, רעד צו מענדל ווייס, רעד צו מענדל ווייס, עס איז שוין זען, עס איז נישטא קיין ספק די אלע זאכן. פרעג איך וואס גייט פאר, איך זאג יא, איך בין א מענטש, איך גלייב נישט די אלע מעשות, איך ווייס, היינט איז נאך דא, אלע מעשות באבע מעשות, איך גלייב נישט. זאג איך אים, פשעלע, מענטש, דו האלטסט טאקע דא אט מעשה? זאג איך אים, איז עס שייך צו גלייבן, נישט צו גלייבן, נישט צו גלייבן, זאג ווען ס'איז א, ווען ס'איז א, א טעארי, מיט, אבער א פאקט, איך גיי דיר, איך גיי דיר, איך האב נישט קיין צייט, מ'האט געפרעגט ביי מענטשן אויף די שמחות אויף בר מצוה, זאג איך אים, איך האב נישט קיין צייט, איך גיי דיר פארציילן צוויי מעשות מיט די נעמען, און גיי call אליינס אן די צוויי מענטשן. דארף מען ווייל קומט צו אונז מיין שייך גלייבן גלייב אויב דו ביסט א משוגע דו גייסט האלטן אז צוויי מענטשן האבן געבאקן א מעשה זיי זיי גייען דיר פארציילן זיי ביסטו דאך א משוגענער פשוט דו דארפסט נישט קיין שום צו ריין גלייבן דארפסט דאך גיין אונטערזוכן וואס פארצייל דיר א זאך וואס איז געשען גלייבן דארף מען ווען מ'זעט נישט קיין אפענע proof פארצייל צוויי מעשות איך האב שוין פארציילט כמה פעמים איינס האב איך דערציילט פאר א אינגערמאן געהאט פאריאר. ער איז געווען ביי ר' שמעון, ער איז געווען ביי ר' שייעלע ג' אייר אז ער די באנק האט נישט געוואלט approve ן א mortgage, זיך ארומגעמוטשעט א mortgage, א הויז, קויפט א הויז און די אלע די באנק האט געהאט א טענה אויף אים, בשום אופן נישט approved די mortgage, און ס'איז געווען געווען אויף געהאקטע צרות, און קיצור ער איז געווען א, פארציילט מיר פון יאר די מעשה מיט מער פרטים. די באנק האט געהאט א טענה אז היינט ברענגט מען זיך הייזער, פערטיגע הייזער, מען שטעלט צוזאם פערטיגע הייזער, אזוי ווי blocks ממש גייט עס שטעלט צוזאם, גאנצע שטיבער א גאנצע kitchen א גאנצע דיין א גאנצע א גאנצע א גאנצע שטיבער גייט עס שטעלט צוזאם ממש ווי Legos. די באנק האט געטענה'ט דאס הייסט נישט קיין הויז, דעם געבן זיי נישט קיין mortgage. דער מוכר וואס האט פארקויפט די הויז האט געטענה'ט ער האט נישט געוואוסט, ער האט ערהערט, בקיצור ער הערט דיין האט שוין געהאט געגעבן deposit, ס'איז שוין געווען שוין ג' אייר פאר ער האט שוין געוואלט דארט זיין זומער, ס'איז א זומער הויז ערגעץ אין די mountains, און איך בין stuck, און געווען ביי רב שייער ער מיט זיין ווייב, זאגט ער מיר זיין ווייב האט געזאגט גאנץ תהלים דארט ביינאכט לג בעומר ג' אייר אין קערעסטיר, זיין ווייב האט געענדיגט תהלים, איך האב אזוי צייט פאר איר, זיי האבן געענדיגט תהלים, זיצן לעבן איר עפעס א אמעריקאנער, א פרוי א מאדערנע פון א אנדערע, נישט אין ניו יארק, פון איינע פון די אנדערע states. ווייטער די קען נעמען צו שמועסן. אבער ווי זי פרעגט פארוואס ביסטו געקומען, זאגט די פרוי אז זי האט פלוצלינג מיט א mortgage די די באנק און מאכט שוין וואכן לאנג און נישטא וואס צו טון, זיי געבן נישט קיין mortgage און די deposit קען זי נישט צוריקבאקומען ווייל זי ברענגט שוין וואס די טענה פון דעם מוכר איז געווען פארוואס ער האט נישט פארוואס ער איז נישט שולדיג דא. קיצור איך בין stuck נישט אהער ווי נישט אהין. זאגט איר די פרוי אז איך בין איך approve mortgages אין די באנק, so די באנק האט א branch אין ניו יארק, אין די state ווי זי וואוינט, איז זי וואוינט זי דארט און איז אויך דא א branch פון די באנק און זי approve ט mortgages, איך בין אין טשארדזש איך בין אין טשארדזש דיין mortgage, זאג דיר צוויי וואכן דיין mortgage וואס איז אזוי געווען, זאגט מיר די אינגערמאן, צוויי וואכן געווען מסודר, האב איך געזאגט פאר דעם אינגערמאן, די נאמען פון דעם אינגערמאן איז אזוי און אזוי, ער וואוינט דארט און דארט, איך קען זיין טעלעפאן ביכל און call אים אן, זאג אים מענדל ווייס האט ער געזאגט די מעשה, האט ער געזאגט, די צווייטע מעשה האב איך אים געזאגט, האב איך כאטש איך האב איך האב נאך הונדערטער זעכע מעשות, און די פופציגער זעכע מעשות, די צוויי גיי עס נאך און זאג מיר צו איך דעם צו מיט דעם און דא. זאג איך אים די אנדערע, מסתמא די אנדערע מעשה האב איך שוין אויך דערציילט כמה פעמים, ווען א אינגערמאן אפאר יאר צוריק האט מיר עס דערציילט טאקע ווען ס'איז געווען איז געווארן א סופר און ער איז א ער איז א ער איז אליינס א סופר האט גאר א הערליכן כתב גאר א שיינעם שריפט א א מומחה א סופר מומחה און אויך איז ער א broker א broker פאר סופרים אין ארץ ישראל א שטיקל broker דאס הייסט איך וויל נישט צאלן פאר אמעריקאנער סופר איך וויל נעמען ישראלי סופר איז ער א broker. האט מיר געזאגט די אינגערמאן אז דער וואס דארף חתונה מאכן האט ער געזאגט מיין ווייב איז געפארן אויף ג' אייר אויף קערעסטיר צו פאלע זיין זון מיט אפאר שוועסטערס און און די ווייב האט געהאט איינס פון ר' שייע נישט קיין חילוק ער איז שוין געגאנגען אויפ pick ן מיין ווייב מעשה געווען מסתמא פיר אדער פינף יאר צוריק אפשר מער זיבן אכט יאר צוריק נישט שוין נישט פונקטליך געגאנגען אויפ pick ן מיין ווייב פון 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 JFK אבער זי ווייסט ווען א טובה איך קען נאך צו פארן קיין וויליאמסבורג איז דא א איד אין וויליאמסבורג זאל באשטעלן א ספר תורה און איך וויל אים גיין ווייזן samples א כתב פון פון דעם ספר יענעם ספר וועלכע ספר ווילט זיך אויסוועלן ער האט געזאגט הגם כ'האב געשפירט ביי מיר אז ס'נישט קיין נארמאלע זאך א פרוי קומט אן אפגעמוטשעט פון airport און אהיימקומען אויף קרית יואל איך פאר קיין וויליאמסבורג האב איך געטראכט צו מיר ווען איך האב שוין קיין געלעגנהייט ווען איך זיין האב איך עס ערלעדיגט שוין ווען איך מיין אריינקומען קיין וויליאמסבורג עס האט דער רב קומט צוריק פון קערעסטיר זי נאך נישט אהיים געקומען זי נאך אויפן וועג אהיים איך גיי אריין צו דעם משפחה צו דעם משפחה ווייז פאר דעם איד דעם סופר ניין נישט אינטערעסאנט די כתב לאמיר זען וואס נאך דו האסט איך האב אים געוויזן samples פון אלע סופרים וואס איך האב איינס איז אים נישט געפאלן, שוין איך האב נישט איז נישט, די די סופרים האב איך אז ס'געפעלט דיר נישט ווייל זאגט מיר די אינגע סופר פאר איך בין ארויסגעגאנגען האב איך אים געזאגט אגב איך בין אליינס אויך א סופר און איך האב א שענערע שריפט ווי אלע סופרים, א גאר א שיינע שריפט, אבער פארשטייט זיך איך בין אמעריקאנער סופר בעט איך שוין מער געלט פאר זיין לשון אבער מכל איך האב א שיינע כתב ביי מיר קאסט ספר תורה 150,000 דאלער. האט געמיינט זיכער יענער האט יענער האט אים נישט ניין מען האט עס סתם אזוי געזאגט פאר זאגט יענער לאמיר זען דיין כתב און ער ווייזט אים זיין כתב יענער איז צודרייט געווארן פששש אזאנס זוך איך האסט איך נעם דיך. געשריבן שטר, הסכם, און ער האט אפגעשריבן גייט אים יעדע וואך געבן א וועידזש כך וכך, ער זאל שרייבן. און ער זאגט פאר מיר געפארן מיין ווייב פון צו רבי שייעלע זי איז נאך נישט אהיימגעקומען נאך פאר זי איז אהיימגעקומען אנגערירט די קלאמקע פון די טיר האב איך שוין געהאט 150,000 דאלער. זאג איך אים, האב איך אויך געזאגט, דאס איז שוין פון יענעם האב איך געזאגט, דער מנהל זאגט גיי נאך די צוויי אידן call זיי אן און זאג זיי, מענדל ווייס האט געזאגט איך וועל דיך call ן מברר זיין מעשה זה מענדל זאג דו מיר צו מדמיון דא. אבער ס'איז צוויי מעשות דא הונדערטער אזעלכע מעשות יעדעס יאר און נצח ישראל לא ישקר די אמונה די מ'זעט די רחמנות פון אייבערשטן די רחמנות פונעם רבונו של עולם אז ער האט אריינגעלאזט אידן זיי הסתר פנים אבער אף גם זאת ויותר מרעים בעצם לא מאסתם לגלתם לכלותם. חזל זאגן עס מיינט דער אייבערשטער האט איבערגעלאזט צדיקים יעדן דור און הרב שייעלע הרב שייעלע לכאורה שייעלע האט וויי געטון ווען גענומען די picture איך האב אלץ געזאגט איך האב אסאך מאל געזאגט אבער איך פלעג זען די picture פלעג איך טראכטן הרב שייעלע זעט אויס אויף די picture האט ער צוגעלייגט צדיקים זענען דאך נישט געווען צדיקים זענען געווען בשמחה ווייל איך האב געליינט די מעשה מופת הדור דארט שטייט די גאנצע אריכות הרב שייעלע האט זייער וויי געטון מוז נעמען א picture ערליכע אידן חסידישע אידן האבן זיך גע'עקלט פון א picture, און און אבער געוואלט פארן אויף צאנז און געגאנגען זיין לעבן צו פארן צום הייליגן חיים צו די יארצייט נאך די ערשטע וועלט מלחמה, האט מען שוין נישט געקענט פארן פון אונגארן אויף גאליציע אויף פוילן אן קיין פאספארט, און מען מוז האבן א picture passport. שאלה געשמירט און געשתדלט נישט געגאנגען, אזוי וואלט מען געשתדלט אז ס'מוז נישט זיין קיין full face, מען זעט אויף די picture אז רבי שייעלע שטייט זייטיג, מען זעט נישט די גאנצע פנים, מען זעט די אויער, מען זעט די זייט. און און ער שטייט זייטיג, דאס איז פשט לכאורה וואס ער איז אזוי, מען זעט אזא צער אויף זיין פנים, אבער ס'איז געבליבן די בילד, מען זעט דאס פשטות פון רבי שייעלע, א פשוט'ער איד מיט אים אנגעטראגן שידוכים געווארן א אלמן, אנגעטראגן רעבעצן, ס'האט שוין די וועלט האט שוין גערעדט פון זיינע מופתים, זאגט ער, א רעבעצן? וואס טוט מען מיך אן א רעבעצן? איך דארף א פשוט'ע אידענע אזוי ווי איך בין, הפלא ופלא, פלא והפלא, דארף א פשוט'ע אידענע אזוי ווי איך בין, איך בין דאך אויך נאר א פשוט'ע איד. אה, ער האט זיך אויסגענומען מיט די צווייטע רעבעצן, אז זי טאר נישט אריינקוקן ביינאכט ווען ער דרייט מיט די קוויטלעך ביינאכט, אינמיטן די נאכט ווען ער שפארט זיך אן די קוויטלעך האט איינמאל געגעבן א קוק איז זי כמעט בלינד געווארן, זיך אוועקגע'חלש'ט און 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 שוין, אבער איך בין א פשוט'ער איד, איך בין א פשוט'ער איד אזוי ווי איך בין. איז זאל דער אייבערשטער העלפן זכות פון אגודה לגמליאל כל ישראל די אלע צדיקים מען טוט פאר זיי און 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 מען דערמאנט נאר זייער נאמען. רבי שמואל דוד טויב וואס ער האט אליינס בייגעוואוינט ביי רבי שייעלע אין קערעסטיר, ער איז געווען, איך האב שוין פארציילט פאריגע וואך, און מענטשן זענען אויף מיט די מעשה, די גאנצע וועלט איז אויף מיט די מעשה, א איד א טייער איד רבי שמואל דוד טויב איז געווען דארט אין מירון, אין קערעסטיר פאריגע וואך ביי די יארצייט, און די מאמע האט פונקט אריינגעקאלט צו באשטעלן א butcher order ווייל ער ארבעט אין די butcher, א גאנצע מעשה, כ'האב שוין אסאך שוין געזאגט די גאנצע מעשה, און זי האט אים געזאגט, ער האט זיך עפעס פאררעדט, איך בין גאר, איך בין דא אין קערעסטיר בעצם, האט זי געזאגט גייט ארויף טוטס מיר א טובה Mister טויב גייטס ארויף צו רבי שייעלע, אז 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 מיין אז מיין אז מיין קינד האט געארבעט 5 יאר אין קאך דארטן אין קערעסטיר ארויסגעהאלפן, ער איז פארשווינדן געווארן שוין פאר 2 יאר, איך ווייס נישט ווי ער איז, און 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 רבי שייעלע זאל אים מכיר טוב זאל אים טרעפן, איך הער שוין נישט פון אים 2 יאר, זי האט געוואוסט אז ער לעבט ווייל ווען זי האט געשיקט pictures האט מען געזען ער ליינט עס. שוין בקיצור, א גאנצע מעשה, און ער איז געגאנגען מזכיר זיין ביי ר' שייעלע, די מאמע האט זיך געבעטן, תיכף דערנאך האט ער אליינס דערקענט דעם בחור, פלאי פלאות ניסים על גבי ניסים האט דער בחור באקומען א בילד פון די מאמע, Mister Mister טויב דאווענט פאר דער אין קערעסטיר, זי האט פונקט געהאט א picture ווייל פון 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 Lakeland Kosher האט געלייגט זיין picture אדער, קיצור איך ווייס נישט אויף די ווי האט ווי אדווערטייזן, און דער Mister טויב און ער איז פונקט דורכגעגאנגען און ער קוקט אויף אים און ער האט געזען געמאן דער טויב האט געזען ווי א בחור מיט צעשטרויבעלטע לאנגע האר שוין האט ער געזאגט ער האט לא די האט שוין ווי א איד קען חלומ'ען אפילו ער איז א מענטש בכלל צורת אדם קיצור און ער האט אים אנגעקוקט ביסטו Mister טויב און ער האט דערקענט די קול פלא פלאות דאס איז די מאמע'ס קול דאס דארף צו זיין דער בחור ער איז דער פויגל וואס מען זוכט און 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 ער איז צוריק געגאנגען און ער האט גראד געקאלט די מאמע, דו האסט האט זי אים געוויינט פאר 15 מינוט, און נאכדעם האט ער געזאגט איך וויל אהיים פארן מיט דיר, און איך וויל אהיים פארן מיט דיר צוזאמען, און דיין פליגער מאכן א surprise, מיר קאלן פון די פליגער פאר די מאמע אז איך בין שוין אויפן פליגער אהיים, און ער קאלט מיך ביינאכט דער שמואל דוד טויב ווייל איך האב וואס צו ציילן, איך שוין איך גיי נישט מאריך זיין די גאנצע זאך נאכאמאל, און און א בחור האט געהאט אין טויב'ס נאמען, האט ער געקאלט פרעגן צו ס'איז אמת טאקע, מענטשן קענען זיך נישט גלייבן, מענטשן קענען זיך נישט גלייבן אזעלכע ניסים גלויים. האט ער. האט ער געזאגט יא, און ער call ט מיך צוריק זאלסט דערציילן די מעשה, זאג איך יא, זאגט ער מיר דער בחור איז שוין אויפן פליגער, זאגט מיר שמואל דוד טויב, מאנסי געמען ליר ביינאכט און נאך געווען אין קערעסטיר, נאך האט ער געזאגט ער פארט צוזאמען מיט דיר, יא ער האט געהערט אבער ס'איז דא א פליגער א שעה פריער, האט זיך אנגעכאפט אזא בענקעניש צו די מאמען, אז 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 ער קען שוין נישט אויסהאלטן ער מוז זען די מאמע א שעה פריער. אזוי גייט געשען ווען אונזער משיח וועט קומען, אונז קען מען נישט פארשטיין, אונז זעמער אזוי ווייט פון די קדושה, אונז זעמער אזוי ווייט פונעם אייבערשטן, וויאזוי גייען מיר אונז אלע תשובה טון? אבער משיח צדקינו רב שייעלע קענט אריינשיינען א בחור א וואס איז געווען צוויי יאר נישט קיין גארנישט ראש השנה יום כיפור נישט געוואוסט געלאזט די מאמען אויסגיין אינדערהיים פון פחד פון דאגה פלוצלינג כאפט אים אזא בענקעניש כאפט אים אזא בענקעניש ער קען נישט אויסהאלטן איין שעה פריער ער וויל זען די מאמע די זעלבע זאך גייט משיח צדקינו אריינשיינען אין אלע אידישע נשמות זאל כאפן אזא מין געגועים אזעלכע כיסופים כי זה נכסף ונכספתי לבית אבי האט יעקב אבינו געזאגט. אז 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 מען קען כלל ישראל תשובה טון שלא כדרך הטבע קען נישט פארשטיין דאס איז א גוטע משל פון די גאולה שלימה די גמרא זאגט די גמרא ברענגט א משל ווען יוסף האט זיך דערקענט מיט די ברידער און געפאלן און געוויינט איינער אני יוסף זאגט די גמרא אזוי זיין ווען משיח וועט קומען אני יוסף זאגט יא דאס איז א דוגמא די מעשה אויך האט עס אנגעכאפט אבער ער קען נישט ער האט אפגעשמועסט א מענטש ער פארט מיט אים ער קען נישט דא א פליגער ווער מוז זען די מאמען זאגט מיר ר' ישעי' קארנבלי האט האט אויך געווען דארט אין שיעור ד' ווען איך האב פארציילט די מעשה, ער איז אויך געגאנגען זיך פארבינדן מיט דעם ר' ישעי', האט מיך גע call ט וויסן די number, איז אויך געווען דער שמואל דוד, דער שמואל דוד טויב איבערפרעגן די מעשה, זאגט צו מיר נאכדעם ר' ישעי' קארנבלי, פון דא די גרויסע עסקן פון דא וואס הרב ישעי' זאגט צו מיר אז דער שמואל דוד טויב האט אים געזאגט אז די מעשה האט זיך געענדיגט, ער האט געענדיגט רעדן מיט דער בחור, דער בחור האט גערעדט צו די מאמע און אפגעשמועסט, זאגט ער פלוצלינג האב איך מיך געזען אויף א זיצן אויף א בענקל און וויינען פאר פופצן מינוט, נישט געקענט stop ן צו וויינען, בכיות פון התרגשות, איך בין א שטארקע מענטש זאגט ער איך וויין נישט, ווער ס'קען אים קען א לעבעדיגע אידל א פרייליכע אידל, דער שמואל דוד טויב זאל זיין געזונט און שטארק, און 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 באלד באלד האט מען רב צו אייניקל, זיין טאטע איז רב אין באלד זיין טאטע איז רב אין באלד זיין זיידע רבי עמרם טויב איז געווען רב אין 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 באלטימאר, די טויב משפחה. רבי הערשל טויב דא וואס בויעט זיך בית מדרש א פעטער צו די משפחה, זאגט ער איך בין א שטארקע מענטש איך וויין נישט, אבער איך בין אזוי מרוגש געווארן וואס איך האב דא מיט אליינס מיטגעהאלטן, וואס איך האב דא אליינס מיטגעהאלטן אז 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 רבי שייעלע האט צוריק געברענגט א אידישע נשמה שלא כדרך זה און איך בין נאך געווען involved, און פאר מיינע אויגן האב איך געזען ווי א בחור וואס ליגט אין די סטרא אחרא, רבי שייעלע שלעפט אים ארויס פון שאול תחתית און ער פאלט אויף די מאמע ער וויינט ער וויינט ער וויל צוריק גיין ער קומט צוריק ער קומט צוריק קיין מאנסי ער וויל נישט גארנישט ער וויל צוריק קומען צו די מאמע האלט נישט אויס. זאגט צו מיר, כ'האב, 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 כ'האב מיך דערזעהן זיצן אויף א בענקל און וויינען פאר פופצן מינוט, פשוט פון, עס איז נישט קיין קיין טרערן פון עצבות חס ושלום, דאס איז די גרעסטע שמחה, דאס איז א מין התרגשות וואס א מענטש כאפט זיך, וואס זעמער אונז אזוי פארשטיינערט, איך בין עס מסביר, איך האב אליינס נישט געקענט מסביר, כ'האב מיך נישט געקענט אליינס, כ'האב נישט געקענט stop ן צו וויינען, ווילאנג איינער איז געגאנגען, איינער האט געזעהן א איד זיצט אויף א בענקל און וויינט ווי א קליין קינד טייכן טרערן, געגאנגען רופן הצלה member, געמיינט עפעס איז געשעהן מיט אים, עד כדי כך. איך האף ער וועט זיך נישט באליידיגן ווייל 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 קיינער דארף קיינער ס'איז נישט קיין בושה פארקערט ס'איז א אבער איינער ס'איז דורכגעגאנגען זעט א איד נישט ביים ציון נישט אין קוויטל שטוב אין קוויטל שטוב האבן נאך מענטשן א מורא'דיגע צרות קוויטל די הייליגע קודש הקדושים רבי שייעלע האט געזעגנט אידן אזויפיל יארן ער איז געווען רבי אין קערעסטיר בערך פאר פערציג יאר כ'ווייס נישט פונקטליך אבער רבי רבי הערשל ליסקא איז שוין אוועק בחייו פון דברי חיים און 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 ער איז אוועק פ' ו' פופציג יאר שפעטער כ'ווייס וויפיל יאר ער איז געזיצן דארט אין חמש משנה מיין איך שטייט געזיצן אין קוויטל שטוב און שרייט נישט ארום געמופט איין בלאק צום צווייטן און דארט געזעגנט צענדליגע צענדליגע יארן אין דעם הייליגן שטוב בניסי ניסים איז עס געבליבן די דייטשן האבן דאך זיכער געמאכט ס'זאל נישט בלייבן גארנישט פאר די אידן קיין שום זכר קיין שום ממש ווי און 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 ימח שמם וזכרם אבער דא איז געבליבן נישט געהאט קיין שליטה נישט געהאט קיין שליטה און ביי די ערשטע וועלט קריג איז גאנצע אייראפע האט שוין געברענט ווען נישט די ס'איז געקומען א צווייטע וועלט מלחמה וואלט די ערשטע וועלט מלחמה געווען אזא קאטאסטראפע וואס וואלט קיינמאל וואלט מ'וואלט נישט גע stop ט צו רעדן דערפון אבער ווייל די צווייטע וועלט מלחמה איז נעבעך איבערגעשטיגן זאגט די גמרא צרות אחרונות שייכות לראשונות אבער ס'איז געווען ביטערע צרות ביי די ערשטע וועלט מלחמה און אונגערן איז געווען פארהעלטניסמעסיג רואיג אונזערע זיידעס רוב פון אונזערע זיידעס זענען אונגערישע אידן האט מען כמעט נישט געפילט די מלחמה, כמעט כמעט, אין פוילן און רוסלאנד איז געווען אידן נע ונד, מען איז אנטלאפן פיצלעך קינדער אין די קעלט און די פרעסט און זיך געוואגט, איז טאקע אנגעקומען צו רבי שייעלע אסאך פליטים, זיי מיר אסאך פליטים פון פוילן, און רבי'שע קינדער, צאנז אייניקלעך מיט אלעם, זיי אלע אויפגענומען און איבערגעגעבן אלעס, שוין. אז אבער דעמאלטס איך דענק נישט וועלכע צדיק ס'האט געזאגט, איינער צדיקים אין אונגערן האט ער געזאגט, אונגערן ליידט נישט אין איין זכות, רב שייעלע'ס מידת הכנסת אורחים און צדקה וחסד. איז מגין אויף גאנץ ארץ, רבי שייעלע האט זיך אנגע'חובות'ט צו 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 רבי שייעלע האט זיך אנגע'חובות'ט צו העלפן אידן, וואס עס שטייט אז ווען מען קומט צו צו באערדיגן איז געווען שולדיג געווען אזויפיל חובות אז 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 די באנק לייגט די באנק לייגט ארויף א lien אויף זיין בארג זיי לאזן אים נישט באגראבן, ער איז שולדיג פאר די בענק אזויפיל געלט, וויפיל איז אנגעקומען מיליאנען איז אנגעקומען האט זיך אלעס פארטיילט, און איז ער נאך שולדיג געווען אין חובות פאר די פאר די באנק, מען מוז דאך העלפן דעם מוז דאך העלפן יענעם. און און האט די באנק געזאגט עד כאן, איז ווען די באנק האט געזאגט דא גייט מען נישט באגראבן, זיי גייען גיין מיט פאליציי, דעם גוף קען מען נישט באגראבן, זיי האלטן אים פאר א משכון ביז מען באצאלט די חובות, מען איז ארומגעגאנגען מיט א ריזיגן ליילעך מיט די לוויה און טויזענטער אידן, די עולם זאל אריינווארפן, געבעטן האטס רחמנות אויפן רעבן, באצאלטס דעם רעבן. מען זאל רעדן בקרב מען קען אריבערברענגען דעם רבי'ן לקבורה אז אידן האבן אריינגעווארפן פארשטייט זיך יעדער איינער פון טויזענטער אידן צו אריינקומען די סכום האט באצאלט די בענק אזוי האט מען האט ער געזאגט אז ער האט מגין געווען פשעל האט מגין געווען מענטשן האבן ליב מעשה פון יעצט און וואס איז יעצט געשען איז מעשה שוין איי דאס איז א מעשה געשען פארן קריג אבער א איד האט עס יעצט דערציילט אויף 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 קול מבשר איינער האט מיר איבערגעזאגט אז עס געהערט אויף קול מבשר כ'מיין איך האב עס געזאלט פאריגע וואך זאגן האב עס נאכנישט געזאגט ס'איז ממש די זעלבע מעשה ווי איך האב געזאגט פאריגע וואך, איך האב געזאגט עטליכע וואכן צוריק, וואס איז געווען ביי רבי שייעלע ג' אייר א חודש צוריק, פינף וואכן צוריק, אז א מאמע, א מאמע האט געטראפן זיך געטראפן מיט איר קינד, א מאמע האט זיך געטראפן מיט איר קינד ביי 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 ביי, א מאמע האט שוין געזאגט פאר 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 רבי שמואל דוד טויב, אז פאר סייבער זיין אקלען קאושער אין די butcher department, אז שוין צוויי יאר זי הערט נישט פון איר זון, ער איז פארשווינדן געווארן, און די מאמע זאל זיין מסכים ביי רבי שייעלע. און איך האב פארציילט די מעשה, און למעשה האט מסכים בשייעלע ביז אפאר מינוט האט זיך געטראפן דעם זון דארטן, זיך שוין גערעדט צו די מאמע, און איינס קינד איז אהיים געפארן זיך אפגעשוירן די טשופ, דאן בקיצור שוין. און ממש די זעלבע מעשה איז געווען ביים יארמאן פון רבי שייעלע, רבי חיים פון רבי שייעלע וואס איז יעצט ארויף קול מבשר, איך האב עס נישט געהערט, אבער א איד פארציילט אזוי, דער פארציילט א איד האט געהאט זיין זיידע געהייסן רבי מעכל אלטמאן, זיין זיידע געהייסן רבי מעכל אלטמאן, דער זיידע האט געהאט א פעטער וואס האט אויך געהייסן רבי מעכל אלטמאן. זיין זיידע האט געהאט א פעטער, ס'איז געהייסן ער הייסט נאכן זעלבן זיידן, ר' מעכל אלטמאן. דער ר' מעכל אלטמאן זיין זיידע'ס פעטער איז ארויסגעקומען קיין אמעריקע פארן קריג, נאך פאר די מלחמה, הונדערט יאר צוריק בערך, ר' שייעלע האט נאך געלעבט. און אנפאנג פלעג ער שרייבן בריוו פאר די מאמע, געהאט א אלטע מאמע אינדערהיים, נאך א אלטע אלטע מאמע אין יוראפ, קען זיך אויב ס'יא דערציילט פאריגע וואך קען זיין. און. און ער האט עס ער האט עס פארציילט פאר און ער פלעגט שרייבן בריוו, ס'איז נישט געווען קיין טעלעפאן, ער האט געשריבן בריוו פאר די מאמען, נאך א שטיק צייט האט ער אויפגעהערט צו שרייבן בריוו, די מאמע האט זיך זייער געזארגט, די אלטע מאמע, ווי קען איך שטארבן, איך קען נישט שטארבן האט זי געזאגט, איך ווייס נישט וואס טוט זיך מיט מיין זון, ער לעבט צו ער לעבט נישט, בקיצור זי האט נישט געוואוסט, זי האט נישט געוואוסט וואס, זי האט געשיקט איר זון, זי געשיקט איר זון זאל פארן קיין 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 אמעריקע אויפזוכן דעם זון, ווייל ער פלעגט שרייבן בריוון פון ניו יארק, קודם געוואוינט אין ניו יארק, פלעגט שרייבן פון ניו יארק, איז אהין געפארן, האט געקענט א איד ר' מעכל אלטמאן, האבן אלע אידן געענטפערט, דארט אין דעם געגנט, אז דא געווען א איד ר' מעכל אלטמאן, האט אוועק געמופט לעצטנס, האט אוועק געמופט, און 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 אונז ווייסט מען נישט ווי ער האט געמופט, האט אוועק געמופט. בקיצור, איז געווארן זייער פרייליך צוריק קומען קיין אמעריקע, דער זון, אז דער זון האט אוועק געמופט, און די מאמע האט געהאלטן און געזאגט ווי איך קען, ווי קען איך גיין פון די וועלט, איך ווייס נישט וואס טוט זיך מיט מיין זון, ווי מיין זון איז אהין געקומען, איך קען נאך נישט גיין פון די וועלט, א אידענע האט זי געשיקט איר זון צו רבי שייעלע, האט געשיקט איר זון צו רבי שייעלע, געפארן צו רבי שייעלע, רבי שייעלע אנגעקומען אויף שבת, ער האט דאך גארנישט געזאגט פאר רבי שייעלע, מוצאי שבת געוואלט אריינגיין מיט א קוויטל, איז געווען שבת רבי שייעלע, מוצאי שבת געוואלט אריינגיין מיט א קוויטל, און נאך פאר ער האט עפעס געזאגט, יא, מען האט געווארט אין די רייע, רופט מען אויס די גבאי, דער און דער זאל אריינקומען, ר' מעכל אלטמאן זאל אריינקומען, דער אלטמאן, און שוין, נאך פאר ער הייבט אן צו זאגן וואס ער קומט, זאגט רבי שייעלע, זאג פאר די באבע, זאג פאר די מאמע, אז בקרוב גייט ער שרייבן, ער גייט שוין שרייבן. נאך פאר ער האט געזאגט וואס ווען ווי, האט רבי שייעלע געוואוסט, זאג פאר די מאמע ער גייט שרייבן. ס'איז אנגעקומען א בריוו פון אמעריקע, שרייבט אז ער איז געווארן בקיצור, שרייבט א בריוו, אלעס פיין און וואויל. האט די מאמע געזאגט, יעצט קען ער שוין שטארבן, איך ווייס שוין מיין זון לעבט, און שוין, יעצט קען ער. און שפעטער איז ער צוריק געקומען קיין אמעריקע, פון אמעריקע קיין קיין יוראפ. האט פארקויפט אלע נכסים און צוריק געקומען, האט פארציילט ער האט געמופט קיין טשיקאגא, און יא יא ער האט שוין געשריבן, איינמאל האט שוין געשריבן פון טשיקאגא האט נישט געוואוסט זיין אדרעס, מ'האט שוין געהאט קשר, מ'האט אים געשריבן און צו, למעשה האט ער צוריק געמופט קיין אמעריקע, ער האט צוריק געמופט צוריק געמופט קיין יוראפ, און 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 האט פארקויפט אלע נכסים פאר פופציג טויזנט דאלער, ווי האט מען פופציג טויזנט דאלער געווען אזוי ווי היינט א האלב מיליאן דאלער צו מער, און און ער האט פארקויפט אלע נכסים און צוריק געקומען, האט מען אים געפרעגט, אלעס פיין און וואויל, וואס איז געשען פלוצלינג האסט זיך גענומען שרייבן בריוו? האט ער געזאגט ער איז געווען דעמאלטס אסאך א יאר פאר יאר יא ער האט געמופט קיין טשיקאגא געווארן פארנומען אין אמעריקא און מען איז פארנומען אין ביזנעס ער האט פארגעסן פון די מאמען און ס'איז א מוסר השכל פאר אונז אלע היינט אויך מען איז אזוי טרוד מען נעמט זיך נישט אראפ צייט צו גיין באזוכן טאטע מאמע call ן טאטע מאמע און שוין. און וואס האט זיך גענומען שרייבן פלוצלינג? מ'פארציילט די מעשה פון רבי שייעלע, זאגט ער, ער איז געווען אין די hallway פון זיין בילדינג, וואוינט אין א apartment הויז, און די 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 landlord פון זיין בילדינג, א פרוי, פאר וועם ער געצאלט rent, האט געבט אים א שטעל אפ, דעמאלטס פונקט דעמאלטס פרעגט זי אים, זאג, דו האסט א, דו האסט משפחה? זאגט ער, יא, איך קום פון Europe, איך האב משפחה אין Europe. האסט א מאמע? יא, איך האב א אלטע מאמע. שרייבסט אמאל? שרייבסט אמאל בריוו צו איר? מ'האט שוין קיין טעלעפאן, שרייבסט אמאל? זאגט ער, גראדע שוין לאנג נישט געשריבן. וואס הייסט לאנג נישט? מ'האט א מאמע? מ'האט א מאמע? אזוי צו אים געזאגט, ווייסט א אידענע צו א גוי'טע, האסט א אלטע מאמע, מ'שרייבט נישט קיין בריוו? וואס איז מין זאכן? זאגט ער, טאקע ביסט גערעכט, איך גיי טאקע שרייבן א בריוו. זאגט ער, ניין ניין ניין, זאגט זי אים, נו וואס הייסט דו גייסט שרייבן, איך I don't trust you. דו גייסט יעצט שרייבן א בריוו, דארט איז געווען א טיש דארט אין hallway, זי ברענגט אים א paper, איך ברענג דיר א paper, דו שרייבסט יעצט א בריוו פאר די מאמע. ער האט זיך אראפגעזעצט, דער טאטע זאל שרייבן א בריוו, און זי האט אים, און זי זאגט, איך טראג עס צו די mail, I don't trust you, איך trust דיך נישט. איך טראג עס אין post office, און זי האט עס צוגעשיקט, געגעבן די אדרעס, און איינמאל האט זי געהאט די אדרעס פון טשיקאגא ווי ער קומט, האט האט מען שוין געקענט שרייבן. און און א מעשה פון ר' שייעלע, ממש די זעלבע זאך, אבער מ'זעט אן אינטערעסאנטע זאך, א צדיק הונדערט יאר צוריק, א מאמע האט געזוכט איר קינד, ר' שייעלע האט נאך געלעבט, האט ר' שייעלע ממשיך געווען אין שיעור פון הימל, און די זעלבע זאך הונדערט יאר שפעטער. אז וואס איך מאך זיך אנצייט היינט, א מאמע זוכט איר קינד און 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 טאקע געטראפן זיך איז געלערנט קאסוב, מען זעט פון דעם א אינגערמאן האט מיך פריער גע call ט און ער זאגט מיר ר' מענדל איך בין נישט קיין סאטמארער, איך בין איך גיי צום כותל, איך בין נישט קיין קנאי, איך האב הנאה אפילו פון די קנאישע שיעורים ווייל מען רעדט פונעם אייבערשטן, האט ער מיר געזאגט כ'האב מורא'דיג הנאה געהאט לעצטנס אז דערציילט א מעשה ר' שייעלע און האט געזאגט וואס נעמען מיר ארויס פון די מעשה? זעמיר ארויס פון די מעשה אז זעמיר נישט אליינס דא אין טאג הגלות און הסתר פנים, עקבתא דמשיחא זעמיר נישט אליינס, די צדיקים טראכטן פון אונז, די צדיקים קוקן זיך אום אויף אונז און דער רבונו של עולם קוקט זיך אום אויף אונז. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.